الحمد لله ثم الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده وحبيبه ورسوله أما بعد فيا عباد الله أوصيكم بتقوى الله وطاعته إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين صدق الله العظيم Muhterem müminler! Yüce Rabbimiz Öz rahmet ve bereketini bazı vaqıtlarda bol-bol bermektedir. Qameriy aylardan Recep, Şaban ve Ramazan ayları maneviy bereketi bol olğan zamanlardır. İnşallah, üç aylarnıñ başlanuvı, yani Recep ayınıñ birinci künü ögümizdeki çarşenbe kününe, yani ögümizdeki çarşenbeniñ 29 martqa rast kele. Cuma aqşamını cumağa bağlağan gece ise Reğaib qandilidir. İslâm ümmeti tarafından üç aylar bereket ve mağfiret mevsimi olaraq qabul etilgendir. Bu mubarek vaqıtlar dünya ayatınıñ aleketinden yorulğan ruhlarımıznı raatlatmaq, Yüce Allahnıñ merhametine sığınmaq içün büyük fırsatlardır. Unutmamaq kerekmiz ki, yapacağımız dualar, tövbeler, istiğfarlar, eyilikler, hayır ve hasenatlar, keder ve quvançlarımıznıñ paylaşmaq Rabbimizniñ qatında mukâfat körecektir, qarşılıq körecektir. Quran-ı Kerimde Rabbiñizniñ bağışına Keñişligi kökler ve yer arası qadar olğan ve Allahqa qarşı kelüvden saqınğanlar içün azırlanğan cennetke aşıqıñız, Ali İmran suresi 130 üçünci ayetinde buyurılmaqtadır. Zamanımıznı bu şuurnen keçirsek, em Mevlâmıznıñ af ve mağfiretine qavuşıp, em de ruhlarımıznı raatlatırmız, inşallah. Muhterem cemaat, evvelâ bu aynı fırsat bilip, Yüce Rabbimizniñ de bu kendisinde şübe olmağan kitaptır, Allahqa qarşı kelüvden saqınğanlar içün yol köstericidir, Baqara suresiniñ ekinci ayetinde buyurğanı Quran-ı Kerimni çoqça oqumalımız. Ayetlerdeki ikmetlerni tüşünip, emir ve yasaqlarından ders almalımız, köklerni ve yerni, öz yaratılışımıznı ve bütün mahlüqatnı tefekkür, fikir etmelimiz, ikmetlerni qavramağa tırışmalımız. Namazlarımızda Fatiha suresinde Allahım, yalıñız Saña ibadet etemiz ve yalıñız Senden yardım tileymiz sözlerini añlap, qulluğımıznıñ derecesini bir daa közden keçireyik. Bizni doğru yolğa Azapqa oğrağanlarnıñ ve sapqınlarnıñ yoluna degil, kendilerine nimet bergenlerniñ yoluna qavuştır duasınen de Quran yolunda daima olmağa tırışmaq mecburiyetindemiz. Aziz müminler! Bu gecede Rabbimiznen ve yaqınlarımıznen olğan bağlarımıznı ğayrıden közden keçireyik. Bu vesilenen yahşı bir mümin olmaqnıñ yolu iman, ibadet, ahlâq yolundan keçkenini bir kere daa hatırlamalımız. Doğrulıq ve dürüstlikniñ, paylaşmaq duyğusınıñ, aq-uquqqa diqqatnıñ. barış içinde yaşamaqnıñ, sayğınıñ eñ üstün qıymetler olğanını bilmelimiz. Qıymetli dindaşlarım, sevgili gençler ve ürmetli ve çoq sevgili balalarımız! Er biriñizniñ qandilini şimdiden hayırlayım. Bu mubarek künler ve geceler bütün İslâm ümmetine ve bütün insanlıqqa hayırlarğa vesile olmasını şimdiden tileyim. Dualarımız ve ibadetlerimiz qabul olsun. Al ve areketlerimiz Peyğamberimizniñ sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine uyğun olsun. Allahu Teala cümlemizni Allahqa lâyıq qul, Peyğamberine lâyıq ümmet eylesin inşallah. Elâ inne ahsenel kelâm ve eblağen nizâm, kelâmullâhil melikil azîzil allâm, kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm, ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Bismillâhirrahmânirrahîm. İnned-dîne indallâhil İslâm. Sadakallâhul azîm. Barakallahu lana ve lekum ve Elhamdülillahi hamdel kâmiline ve salatu ve selamu alâ Rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrîmen li fehâmeti şâni şerefi safiyyihi. Fekâle azze ve celle min kâilin muhbiran ve âmiran, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, Sallu aleyhi ve sellimu teslima. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme varda anil arba'atil hulefai seyyidina Ebi Bekrin ve Ömer ve Osman ve Ali zevis sıdqi vel vefai ve anil ensari vel muhacirine ve tabi'ine ila yevmil ceza ve an kâffetil mu'minine vel mu'minat vel muslimine vel muslimat el ahyai minhum vel emvat bifadlike ve rahmetike inneke semi'un qaribun mucibud da'vat birahmetike. İbadallah. İnnallâhe ye'muru bil-'adli vel-ihsâni ve îtâi zil-qurbâ ve yenhâ 'anil-fahşâi vel-munkeri vel-bagyi ye'izkum le'allekum tezekkerûn. Ve lezikrullâhi ekber, vallâhu ya'lemu mâ tesna'ûn. Oquğanım ayette Yüce Allah buyura ki, Şübhesiz, Allah adaletni, yahşılıq yapmaqnı ve soy-sopqa yardım etmekni emir eter. Edepsizlik, fenalıq, İsyan etip zulum işlemekni de yasaqlar, tüşünip uymañız içün sizlerge nasiat verir. Cumañız hayırlı mübarek olsun. Muhterem müslümanlar, yarın, inşallah, cuma ertesi künü saba saat doquzlarda azizlerimizden olğan Salğır baba, Vorovskogo soqağında Salğır babanıñ temizligi, temizlik aktsiyası keçirilecektir. Epiñizni davet etemiz. Çoq sağ oluñız.